Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok manyayik talampau gadang, kok mangarek talampau ka pangka, kok marawik talampau aluih, kok mambagi indak samo gadang. Mohon maaf dari ambo untuak kasadonyo. Semoga di bulan puaso ko nan ka tibo dapek berkah untuak kasadonyo. Talantuang ka naiak, tagisia ka turun. Kok ado upek jo puji, kato nan talompek, muluik nan talonsong, sairiang datang bulan puaso, rila jo maaf dipintakan untuak dunsanak kasadonyo. Disusun jari nan 10, minta ampun pado Allah, minta maaf ka urang tuo, jo dunsanak kawan sadonyo. Mudah-mudahan amal ibadah awak maningkek di bulan puaso. Jikok sado harato adolah racun, mako zakaiklah panawarnyo. Jikok saluruah umua iyolah doso, mako taubaiklah ubeknyo. Jikok saluruah bulan adolah noda, mako Ramadanlah pamutiahnyo. Marhaban ya Ramadan, barakallahu lana. Fajar Ramadan tibo manarangi dunie, salembar sutra mangapuih noda. Sabaniang embun panyajuak kalbu, sucikan hati, barasiahan jiwa di bulan nan suci. Salamaik manunaikan ibadah puaso. Semoga amal kito ditarimo Allah pado bulan puaso ko. Wahai Zat nan mulia, siramilah kami jo ilmu akhirat, jagolah hati dari noda, cemerlangkan penampilan jo barakaik, salamaik manjalankan ibadah puaso. Andai jemari ndak sempat bajabat, jikok rago ndak dapek basuo, bilo ado kato mambakeh luko, semoga pintu maaf masih tabuka, salamaik manunaikan ibadah puaso. Taselip kilaf dalam garah, adoh luko tagores ka galak, tabalik pilu ka tingkah, tasingguang raso dalam bakato, mari kito saliang mamaafkan sabalun bulan suci Ramadan tibo. Semoga kito tetap setia dalam satu jalua, satu doa, satu tujuan, manggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasingguang hati alun taubek, lah banyak salah nan tabuek. Kilaf nan lamo usah diingek, dek bulan Ramadan kini lah dakek. Agiah wakatu ambo saketek, supayo pahalo puaso samo kito dapek. Amin, mohon maaf lahir dan batin. Dalam manyambuik puaso ko, kalau ado kato yang mambuek mato sambok, tingkah nan mambuek darah tasirok, garah nan mambuek pangana maolok, sikap nan buek sanak mangambok, mumpuang setan lah tatangkok, pintu narako sadang basaok, pintu sarugo sadang tasingkok, marilah samo baelok-elok, bilo doso pai bakirok. Puaso ditarimo Allah nan kito harok, babuko jan talalu cangok, ndak dapek kolak jan manggarutok, bia banyak lalok daripado mancilok. Batobatlah sabalun puaso. Salamaik baibadah puaso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.